Hola amigos, estamos con mis tres amigas están tratando de copiarme un slime que yo hice, mucha agua y se le está quedando bien mal. Pinche amiga, ¿qué estás haciendo? Hola, estamos haciendo un video. Miren, hay que echarle mucha agua, como nos dijo nuestra amiga. Hay que echarle mucha cantidad de agua. Pero en un pote, te dije que lo tienes que hacer en un pote. Hay que echarle mucha agua. Nuestra amiga lo dijo. Chiquillas, ¿creen que es verdad lo que yo dije? Pues, chiquillas, si ustedes piensan que es verdad lo que yo dije, es verdad que le echaran mucha agua. Pero chicos, que lo hicieran en un pote, chiquillos, se pasaron las chiquillas. Me pasé yo. No, yo. Tan locas, chiquillas, tienen que hacerlo con la mano. Pero ese tipo de slime no. Tenía que ser uno duro. Chiquillas, échalo en la buena esta chiquilla. Están viendo lo que sea, un slime. Ven como yo hago un slime, como este que yo hice un slime que se mueve y súper riquísimo. Pero las chiquillas le hicieron un slime extra bueno. Miren cómo me lo remueven. ¿Tienes que decir algo, amiga? Bueno, no quiero decir nada. ¿Y tú? Yo quiero decir algo. ¿Sí? Chicos, les eché mucha agua. A ver, ¿cómo quedó? Y miren, Te pasaste de la con... me pasé de impactada, yo buena. ¿Por qué no? Ando a buscar un poquito más de aguacate. ¿Con esto? Sí, un poquito más de aguacate. Miren, chicos, Por la concha la Lola va a salirle más aguas del slime. No les va a quedar como este que tuve que echarle miles de slime para que quedara así. Quedó como mi culo, blandito. Mira, se pasó de agua la sujé. A ver, ¿cuánto le echaste agua? Mira cómo se pasó de agua, chiquillo. ¿Te pasaste, amiga? Te pasaste. Estará loca. Estáis loca. No, pero yo también voy a ocupar, por eso traje harto. Por la conda, la Lola. Se están equivocando. ¡Uy, casi me caigo! Si Ya, buena. No es nuestra culpa. Ya, chicas, ¿ustedes están de acuerdo en que sube este video que estoy haciendo? Sí. ¿Lo hago ahora o más tarde? Díganme su opinión en los comentarios. Porfis. Ya, ¿quieren que lo haga, que lo corte ahora y los envíe a YouTube? ¿Ahora? ¿O quieren quedar a la final? Ya, ¿quieren quedarse al final? Aquí van a tener el final. Who's back? Who's next? Ya, me pasé. Who's next? Who's next? Ya, chiquillas, sigamos viendo el live. Vamos, chiquillas, vamos. Estoy haciendo el live bien jugado. Mira, chiquillas, cómo quedaron sus manos. Por la concha de la Lola, ustedes se pasaron. Ya, denle like, suscríbanse. Ya, pues. Ya, dile de nuevo tú, mejor. Suscríbanse a nuestro canal que se llama Amigas Competidoras y Haciendo Slime. Va a tener una foto que es así como un papá de slimes. Va a tener un slime. Somos TikTokers, somos YouTubers. Suban a nuestro canal. Yo soy TikToker y YouTuber. Hago Y videos este pura chelcha. no se llama como dije.